Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah hewan kesayangan Nabi Muhammad SAW, namun nyatanya kucing tidak masuk surga. Lalu, apa dosanya sehingga kucing tidak masuk surga? Pada kenyataannya, kucing tidak masuk surga bukan masalah dosa atau tidak. Bagaimana mungkin hewan menggemaskan seperti kucing yang bahkan dicintai Nabi Muhammad SAW ini tidak bisa masuk surga? Allah Subhanahu wa Ta'ala pun tidak membenci hewan berbulu ini. Sebuah riwayat yang tercantum dalam Kitab Al-Du'afa menjelaskan tentang pencabutan nyawa hewan, yakni ajalnya hewan itu seluruhnya, baik kutu, serangga, belalang, kuda keledai, sapi dan hewan lainnya termasuk kucing Ajalnya adalah pada tasbihnya Ketika hewan-hewan tersebut berhenti bertasbih atau mensucikan Allah Maka Allah mencabut nyawanya Jadi setelah Allah mencabut nyawa kucing Maka akan dibangkitkan dan dikumpulkan kembali bersama hewan-hewan lainnya pada hari kiamat Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan Dan tiadalah binatang-binatang yang ada di bumi dan burung-burung yang terbang dengan kedua sayapnya melainkan umat juga seperti kamu. Tiada kami alpakan sesuatu pun dalam Alkitab kemudian kepada Tuhanlah mereka dihimpun. Quran surat Al-An'am ayat 38. Seluruh ciptaan akan dibangkitkan di hari kiamat. Hewan melata, burung, termasuk kucing, semuanya akan dibangkitkan. Kemudian, Allah Subhanahu wa Ta'ala saat itu akan berkata, "Jadilah kalian tanah kucing, dan hewan lainnya memang tidak mengalami proses hisap seperti manusia." Hal ini karena kucing tidak diberikan akal. Jadi, alasan kucing tidak masuk surga menurut Islam adalah karena akhirat tidaklah sama dengan dunia. Ada hal-hal yang di luar nalar akan muncul. Ini juga berkaitan dengan surga bagi manusia dan hewan. Bukan hanya kucing yang tidak masuk surga, semua hewan memang tidak masuk surga. Kondisi hewan di akhirat berbeda dengan manusia. Surga itu memang hanya untuk makhluk Allah Subhanahu wa taala yang beribadah. Hal ini sebagaimana yang dijelaskan oleh hadis riwayat Abu Hurairah yang terdapat dalam kitab Tafsir Tabrani yang menjelaskan sebagai berikut. Hanya saja sekalipun kucing tidak masuk surga menurut Islam, namun Anda masih bisa bertemu dengan kucing kesayangan Anda di akhirat nanti. Jadi hadis ini menjelaskan bahwa penghuni surga dijanjikan mendapatkan banyak kenikmatan termasuk peluang tinggal bersama hewan kesayangan di surga Hal ini juga diriwayatkan dalam sebuah hadis yakni Wahai Rasulullah sesungguhnya aku mencintai unta Adakah di surga nanti ada unta? Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, wahai Arab Badui, Sekiranya Allah memasukkan kamu ke dalam surga Insya Allah Maka di dalamnya terdapat apa saja yang kamu kehendaki Dan melezatkan pandangan matamu Tak hanya itu Meski kucing tidak masuk surga Namun hewan berbulu ini bisa membawa sisi orang masuk surga Selain itu juga bisa menjadi penyebab sisi orang menerima siksa neraka jadi, kehadiran kucing dan hewan lainnya sebenarnya adalah untuk menguji manusia di alam dunia. Hal ini sebagaimana kisah seorang sufi yang bernama Abu Bakar Asibli yang masuk surga karena menyelamatkan seekor anak kucing yang hampir mati kedinginan di jalanan kota Baghdad. Ada juga kisah dalam sebuah hadis tentang seorang wanita pelacur yang masuk surga. Karena memberi minum kepada seekor si anjing yang hampir mati karena kehausan, dan ada pula sebuah hadis yang mengungkapkan tentang seorang perempuan ahli ibadah yang diazab masuk neraka karena seekor si kucing yang dia kurung sampai mati kelaparan tanpa diberi makan dan minum. Dari kisah-kisah ini terlihat jelas bahwa sebenarnya Allah menciptakan binatang adalah untuk menguji manusia. Sesungguhnya manusia yang paling dekat dengan Allah adalah manusia-manusia yang memiliki rasa belas kasih kepada sesama makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua selalu memiliki rasa belas kasih menjadi orang-orang yang beruntung di jalan Allah dan bisa mencapai surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Oke pemirsa yang budiman, itulah ulasan singkat mengenai keberadaan kucing di akhirat kelak. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.